Службовы ўваход лабараторыі Палескага дзяржуніверсітэта прадбачліва схаваны ад выпадковых прахожых. Літаральна ад парога тут ужо пачынаецца так званая брудная зона. Аб небяспецы нагадвае засцерагальны знак. Менавіта сюды, пачынаючы з 2 мая, паступаюць на апрацоўку ўзоры мазкоў, узятыя ад патэнцыяльных хворых на COVID-19 з усяго рэгіёна. Працуе лабараторыя толькі з медыцынскімі установамі. Мы работаем с системой здравоохранения по принципу закрытого ящика. То есть все пробы, то есть весь биоматериал, который собирает наша служба здравоохранения Дрогичинского, Ивановского, Лунинецкого, Столинского района и Пинского района, поступает в бактериологическую лабораторию инфекционной больницы Молодковича. Значит, там этот материал проходит первичную обработку, и сюда только для непосредственного анализа поступают зашифрованные пробы. Мы не знаем, чья проба, по большому счету, мы знаем только ее инвентарный номер. Было несколько дней такого адаптационного периода, как раз он пришлись на майские праздники. Это позволило в определенной степени подготовиться лучше. Сегодня мы вышли на тот заявленный объем тестов, 400 тестов. В среднем мы делаем порядка 380 тестов в день. І гэта не мяжа. Пінская лабараторыя сёння апрацоўвае найвялікшую колькасць тэстаў на каронавірус і ўжо на днях плануе павялічыць свае магутнасці.